Horas ma di hita saluhutna amang dohot hamu inang, tabe mardongan tangiang ma di hita di apala di manogot on, andorang so tatangihon hata ni Debata di renungan harian, jumolo ma hita martangiang. Mauliate ma ale Tuhan Debata Jahowa di pasahat nasa rohanami tongon di apala di manogot on di denggan ni basaM na mangaramoti ngolunami, boi hami bolas sian borngin na holom i, dipataru hami tu manogot on ala asi dohot holong ni rohaM do i Tuhan. Nuaeng naeng tumangihon hataM hami di apala di manogot on, pangkulingi ma hami marhite hataMi. Di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Dongan sahaporseaon huria ni Tuhanta. Turpuk ojahan ni ganup angka ulaonta di bagasan sadari on, i ma na tarsurat sian Markus 10 ayat 45, songon on ma didok disi. Ai naeng Anak ni jolma i pe, ndada asa dioloi halak Ibana umbahen na ro. Ibana do balik pangoloi jala mangalehon hosana bahen tobus ni torop jolma. I do ianggo sahatna. Huria ni Tuhanta dongan sahaporseaon na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, molo tatatap pardalanan ni ngolu ni jolma di portibi on, somal do saluhut halak mangalului hasangapon, jabatan dohot sangap. Molo adong sahalak na timbo jabatanna manang na mora, lomo do rohana asa dioloi jala dilayani halak na asing. Dituntut do asa halak tunduk tu ibana. Alai boi do taida amang dohot hamu inang di bagasan turpukta on, na pinaandar ni Tuhan Jesus di bagasan Markus 10 ayat 45 on. Tuhanta Jesus na marhuaso di banua ginjang dohot angka raja ni portibi on, ndang ro Ibana mangido sangap manang asa dioloi. Alai ro Ibana gabe pangoloi manang pelayan, pola sahat tu mangalehon hosana bahen tobusan ni ngolunta. Dongan sahaporseaon huria ni Tuhanta. Adong dua poda na naeng idaonta di bagasan turpuk on. Na parjolo i ma, Jesus tiruan ni roha na serep, teladan kerendahan hati. Ndada asa dioloi halak Ibana, Ibana do pangoloi. Hata pangoloi dison amang dohot hamu inang, olo patutoru diri, olo marhobas sian roha na ias, ndang mangalului puji-pujian. Jesus ndang ro marhite saragam ni harajaon manang gogo ni arta. Ibana do mamasu-masu pat ni siseanna, Ibana do mangurus halak na marsahit, jala Ibana do paturehon angka na bugang rohana. Molo Tuhanta i pe olo marserep ni roha mangoloi, boasa ma hita jotjot mangalului sangap di adopan ni dongan? Di bagasan parsahutaon, rumah tangga, nang di bagasan huria pe, somal do tubu bada ala saluhut jolma sama-sama naeng dioloi, ndang adong na olo parjolo mangoloi. Na paduahon i ma na naeng idaonta i ma pangalehonon ni hosa bahen tobus, pengorbanan yang menebus, jala mangalehon hosana bahen tobus ni torop jolma. Huria ni Tuhanta dongan sahaporseaon, hata tobus dison lapatanna arga na ingkon digarar laho paluahon halak na tarhurung. Hita jolma ndang tarhurung di bagasan dosa jala pardangolan, ndang tarbahen hita paluahon dirinta sandiri. Ndang sai artanta manang hakristenonta laho manggarar dosanta i. Alai ala ni holongna na godang i, dipasahat Jesus do dirina sandiri gabe garar ni dosanta di hau pinarsilang. Hosana bahen badia, bahen tobusanta, asa malua hita sian hamatean jala maruli ngolu na saleleng-lelengna. Alani i amang dohot hamu inang, aha ma na gabe siulaonta sian turpuk on di ngolunta siganup ari? Na parjolo i ma pauba roha. Pauba roha sian mangido sangap tu olo mangoloi. Unang be hita mangoloi holan ala ni pujian manang dipasangap halak. Marhobas ma hita di huria, di huta, dohot di inganan ulaonta sian roha na ias. Na paduahon parade. Parade roha na serep, karakter rendah hati. Halak na porsea tu Jesus Kristus, i do halak na olo paturehon manang patutoru manang pataruhon egona. Unang ginjang rohanta ala ni jabatanta manang arta sinamot na tapuna di bagasan ngolunta. Na patoluhon i ma mangolu di bagasan roha mauliate. Ala dung ditobus Jesus hita marhite mudarna i dohot hosana i, tabalos ma holongna i marhite na mangolu na badia jala marparange na denggan di adopan ni Tuhanta. Huria ni Tuhanta, dongan sahaporseaon na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Tuhanta Jesus ndang holan mangalehon poda, alai hinorhon ni hosana sandiri baen bukti ni holongna tu hita. Tapahusorhusor ma di rohanta, molo dung ditobus Jesus ngolunta on, aha ma dung taparsiaphon baen pangoluan ni Tuhanta jala tu donganta? Aha ma na dung taparsiaphon baen pangoloionta tu Tuhanta jala tu donganta jolma? Tuhanta ma mangalehon gogo dohot roha na serep tu hita saluhutna. Dipasupasu Tuhan ma ulaonta di bagasan sadari on. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan, dipasahat nasa rohanami di hatam di apala di manogot on, na manungguli roha pingkiran nang ateatenami, na ingkon dihot ma haporseaonnami tu Ho, jala marsigantung tu Ho ma ngolunami siganup ari. Pasupasu Tuhan angka sangkap ni rohanami di bagasan sadari on. Lehon di hami hahipason, gogo na sian Ho i mangulahon angka ulaonnami, padao sian hami angka parmaraan nang parsahiton. Asi roham Tuhan, mauliate ma di Ho. Amen.